Selamat datang di channel saya, Adi Chandra Setiawan. Halo teman-teman YouTube, dalam video ini kita akan membuat database SQLite menggunakan script Python. SQLite merupakan Relation Database Management System atau biasa disebut RDBMS. SQLite merupakan standalone software open source yang tidak memerlukan instalasi environment atau konfigurasi khusus dan tidak menggunakan model arsitektur client-server atau biasa disebut serverless. Tidak seperti RDMS lainnya menggunakan model arsitektur client-server seperti MySQL, Oracle, Postgre, dan lain-lain. SQLite didesain untuk dapat di-embed atau ditanam di aplikasi dengan mudah. Python sudah mendukung SQLite secara natif, jadi kita tidak perlu install package atau library-nya. Oke, langsung saja kita akan membuat database order dengan 3 tabel, agents, customer, dan orders, di mana 3 tabel ini saling berelasi, agen ke customer dan order, dan customer juga berelasi ke tabel orders. Saya mengambil sampel dari W3 Resources, link ini saya masukkan ke dalam deskripsi. Di sini sudah ada sampel create table, insert data yang akan kita gunakan. Buat folder project dan open file project di Visual Studio Code. Import SQLite karena kita akan menggunakan database SQLite. Kita buat variabel, saya beri nama createAgents untuk menampung query createTableAgents. Kita copy sampel query createTableAgent, paste di Visual Studio Code. Kita hapus karakter petik 2 dengan cara klik menu edit kemudian replace. Kita buat variabel, saya beri nama insertAgent untuk menampung query insertTableAgent. Insert into agents, kemudian kita masukkan semua fieldnya. Value table agents nanti kita isi terpisah. Kita isi tanda tanya untuk semua value table agents. Kita buat variabel, saya beri nama agent untuk menampung value dari table agents. Kita copy sampel data dari table agents, paste di Visual Studio Code. Kita hapus insert into agent value dengan cara klik menu edit kemudian replace. Kita replace karakter titik koma menjadi koma pada value-nya. Hapus koma pada value akhir. Selanjutnya buat database dengan nama order.db. Kita execute atau jalankan perintah query createTableAgents yang ada pada variabel createAgent. Selanjutnya execute perintah query insertDataAgent pada tabel agents dengan menggunakan looping atau perulangan for. Kita commit untuk mengkonfirmasi perintah, lalu kita tampilkan informasi dengan print, database berhasil dibuat. Selanjutnya kita coba run untuk melihat hasilnya. Kita cek di folder project, database berhasil kita buat. Untuk melihat sampel data yang sudah kita input, bisa menggunakan SQL Viewer. Link saya masukkan ke dalam deskripsi. Open file order.db dan data tabel agents berhasil terisi. Selanjutnya kita buat tabel customer.
kita hapus terlebih dahulu database order.db. Kita buat variabel, saya beri nama create customer untuk menampung query create table customer. Kita copy sampel query create table customer, paste di Visual Studio Code. Kita hapus karakter petik 2 dengan cara klik menu edit kemudian replace. Kita buat variabel, saya beri nama insert customer untuk menampung query insert tabel customer. Insert into customer, kemudian kita masukkan semua fieldnya. Kita pastikan semua field sudah masuk ke query insert. Kita buat variabel, saya beri nama customer untuk menampung value dari tabel customer. Kita copy sampel data dari customer, paste di Visual Studio Code. Kita hapus insert into customer value dengan cara klik menu edit kemudian replace. Kita replace karakter titik koma menjadi koma pada value-nya. Hapus koma pada value akhir. Selanjutnya execute perintah query insert data customer pada table customer menggunakan looping atau perulangan for. Jangan lupa kita execute atau jalankan perintah query create table customer yang ada pada variabel create customer. Kembali kita buat table orders dengan step yang sama seperti dua tabel sebelumnya, agents dan customer. Membuat tabel order, isi data order, execute query create dan insert data order. Kita coba run. Database berhasil terbentuk. Kita cek kembali di SQL Viewer dan tabel agents, customer, dan orders berhasil terbentuk. Oke, terima kasih teman-teman. Semoga sedikit ilmu yang saya berikan bermanfaat. See you next time. Salam.